Hello, hello. November ni 11 zinglei thawngchimnak Chinram chungah cangmi thawngpang update kho kan zoom lai i Falam dirhmun, Hakha dirhmun, Thantlang dirhmun le Mindat dirhmun nizan a cangmi vialte le tuzingka ah a cang tharmi thawngpang tete chim awk ṭhami kha update kho kan van i zuam lai i thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in khan kan YouTube channel hi subscribe ra tuah ve timi kha ka van i sawm hmasa hna. Subscribe nan tuah ve ahcun zinchia thawngpang kan chimmi kha nanmah sinah lut ve lai i direct in automatic in kan thawngpang chimmi vialte kha nan phone ah lut lai caah nan zoh khawh peng lai, ka thawngpang nan ngai khawh peng lai timi kha hmasabia chim ka van duh i subscribe van tuah ṭhan ve u, like le share ka bawm ṭhan u timi kha ka van chim duh. Asiahcun a tawinak kan kal lai. Zahan zan zan tlai hnu ah Kawlram nazi 9 le minute 35 hrawng ah Hakha cung in vanlawng a zuang ṭhan. Mah vanlawng zuangmi nih khan zan zan ah bomb a thlak timi thawngpang kan thei lo. Thawngpang ka theih ni ahcun zan zan bomb vanlawng Hakha khua chung Hakha khua cung in a zuangmi vanlawng kha mingiatu mi a ngiatu le mi a zohtu vanlawng a si tiin thawngpang kan theih. A kir colh tiah thawngpang kan theih. Cucaah atulio vanlawng zan he chun he Laitlang a van rat peng caah mipi ṭhutdir zia thiam hna usih law umtu ziaza siseh ca ka ti la i daithlang lo te um cio hna usih timi kha chim ka van duh. Jet fighter maw vanlawng maw atu lio Chinram ah hmun dang tampipi kahdohnak um cang caah sac ralhrang nih hin zeidah tuah lai timi zeihmanh kan theih lo caah fimkhur te um hna usih. Cu lawng si loin Hakha peng zong ca chih kan duhmi hna cu missile missile rocket Kalay lei in Falam lei ah sac ralhrang nih zahan tiang an kah caah khoika zawn dah a khen lai, khoika zawn dah a kal lai timi ahohmanh nih kan theih lo caah Hakha kam zong a pha a tlak khomi si i Falam khua chung zong a tlak khomi si, Falam pawngkam zong a tlak khomi si caah mipi fimkhur te um hna usih. Atu hi sac ralhrang nih vanlawng he drone he cun missile rocket bomb kahnak pawl he hmunkip ka kip i an hman cuahmah lio si caah mipi kan ṭhutdir ṭhutdir zia thiam hna usih timi kha chim ka van duh i mah ka chim ruang mipi nan tha zakatila nan thazaang der hlah seh ṭiung ka tinak si lo fimkhur tu i zuam hna usih timi ka duh. Culawng si lo Hakha khuachung ka pehtlai chim ka van duh cu sac ralhrang pawl civil uniform hruk loin an ṭhutdir caah mipi zong fimkhur te um hna usih timi kha Hakha kong he pehtlai in chim kho ka van chim khomi siseh law Thantlang ka lut lai. Thantlang in kahdohnak pehzulh cu ma seh Thantlang in kahdohnak a dai bal lo. Chun he zan he meithal a puak ko Thantlang khua chung cu. Cucaah tu kan pasal Thantlang dirhmun van zoh si law kan pasal ṭha hna maw hmai an fong sac ralhrang ti ahcun kan pasal ṭha hna hmai an fong. Sac ralhrang cu kan pasal ṭha hna control nak tang ah an um i control nak tang an um ka ti tikah kan pasal ṭha hna nih an kul dihmi hna a si. Sac ralhrang nih lenglei ah meithal duh in an kap kho ti an kap kho lo. Thantlang khua chungah. Asinain vanlawng ti pawl rat caan ah khin meithal te an van kah ve mi khi a si. Cucaah vanlawng a rat lo ahcun Thantlang khuachung ummi sac ralhrang pawl cu zei pipa an si lo, zei ngaingai an tuah kho lo timi kha chim ka van duh. Hmai kam an fung cuahmah ko kan pasal ṭha hna zong mipi kan thazaang der ding si lo. Tampi in chaw le va chuah cio hna usih timi kha chim ka van duh. Cun Mindat lei zong kahdohnak pehzulh cu ma a si. Mindat hi Chin Brotherhood le AA nih operation an kalpi ṭhan ve. Le atu Chin Brotherhood nih Chin Brotherhood le AA nih operation kalpinak hmun hnih a si i hmun kha cu Mindat a si. Le Mindat kahdohnak hi a fak ngaingai i nizan zongah nizan zong lawngte ah inn pali a kang timi zong kha thawngpang kan theimi a si. Cucaah Mindat kahdohnak zong hin kalpi cuahmah a si. Mindat kahdohnak ah Chinland Council ralkap an i tel lo. Chin Brotherhood le AA lawng nih operation an kalpimi a si timi kha thawngpang Mindat kong he pehtlai update ka van tuah khomi a si. Mindat kahdohnak ah CB lei zong nunnak a liammi an um timi kha thawngpang kan theih khawh tawk a si i sac ralhrang an dirhmun lam cu zeihmanh kan theihmi a um lo. Sac ralhrang thil hliam an um um lo timi thawngpang kan thei kho lo. Asinain CB lei belte cu pakhat nunnak a liam timi kha nizaan thawngpang ka theih khawh tawk a si. Pakhat nak tam deuh zong a si kho. Nain thawngpang ka theih khawh tawk in cu pakhat lawng kha ka theimi a si ko caah na sinah pakhat lawng kha ka van chimmi a si. Asiahcun Falam kahdohnak kan lut lai. Falam kahdohnak hi zahan zan tiang zan zan pakua zan pasarih paruk le minute 45 hrawng ah khan zei ka ti lai Kalay lei in hriamngan an rak kah ṭhan. Cun. Vanlawng nih bomb Falam khua chung ah a thlak ṭhan i Falam khua chung hi inn a rawkmi tete a tam ngai cang. Le nizan lawng ah inn pahnih a rawk ṭhan i inn a pahnih nizan a rawkmi kha a rawk ngaingai. Bomb thlakmi si caah a rawk ngaingai. Zeitik lak awk a um lem lo timi kha mipi nih mipi sinah ka thanh khawhmi a si. Atu lio Falam kahdohnak hi a fak hringhran. Amah ralkap le SSU ralhrang le Chin Brotherhood karlak ahcun kahdohnak cu tluk in cun a um tuk lo, a fak lem lo nain cunglei SSU ralhrang nih vanlawng le zeikatila hriamngan pawl le Kalay lei in missile le rocket pawl rak kami nih khan Falam khua chungah ṭhi ngaingai timi kha thawngpang kan theih khawh tawk a si. Atu Falam dirhmun ah Chin Brotherhood lei nunnak ramca a pemi le Zeikatila sac ralhrang vanlawng kahnak in nunnak a liammi le thi a hliammi tete zong an tam ngai tiin kha tuzing tiang ah thawngpang kan theih khawh tawk a si. Falam ca zong thlacam bawm hna usih, Mindat ca zong thlacam bawm hna usih, cun Thantlang ca zong ah fakpi in thlacam bawm hna usih. Hakha cu nizan tiang ah cu kahdohnak a van dai rih, kahdohnak van um rih lo timi kha kan thanh khawhmi hna si i atu Chinram ah hmunkip kakip in kahdohnak um caah Min Aung Hlaing zong a buai ngaingai cang lai. Khoika dah hriamngan kan hman lai, khoika dah vanlawng kan hman lai timi a thluak buai ngai cang lai caah kan pasal ṭha hna nih hmun dang tete ah teinak an hmu zau ko lai. Mipi kan tha dong hlah seh. Chawva thawmi nih chawva thaw rih ko hna usih law Kahdohnak a kalpimi nih fak chinchin kahdohnak kalpi ko hna usih timi kha tuzing ah ka van chim chih duhmi a si. A donghnak ah Falam tuzing live ka van thlah atu thawng ka van chim hlan deuh tiah tiang ah hin cun Falam khuachung kahdohnak a um rih lo, a dai rih timi kha thawngpang kan theih khawh tawk a si i zanglei ah Falam kong siseh, Thantlang kong siseh, Hakha kong siseh, Mindat kong siseh update thar van um seh le zanglei tu ah update ka van tuah ṭhan te lai. Ka lawm.